Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator'u Sor oyunu oynayacağız. Şimdi başlıyoruz Akinator'u Sor oyununa. Şu anda açıldı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar maalesef bir şeyler oldu. Kamerayı açalım. İşte arkadaşlar, işte ben yanıyorum. Şimdi başlıyoruz sorumuza. Haydi başlayalım o zaman. Gelsin Akinator oyunu. Da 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 da. Akinator.
Anne video çekiyorum. Soralım bakalım. Arkadaşlar bak yorumlara yazın. Sizin istediğiniz oyunu yükleyin.
Arkadaşlar videom bitmişti. Bugünlük bu kadardı. Bir de yorumlara yazın ki istediğiniz bir oyunu ya da Akinatöre soru oyunundan bir tane soru ya bir tane bir şey sorun. O YouTube'ya yazın. Ben onu Akinatöre sorayım. Bir de size bir soru yazacağım. Diyeceğim. Şu anlık diyorum. Bir de sorum var. Yorumların cevabı yazın. Hani böyle bir tane ağaca bağlayan bir oyun vardı ya. O da bir tane oynayan birisi vardı da. Demişti ki silah getir silah. Bir tane oyunda demişti ki 4-5 kişi beni böyle ağaca bağladılar demişti. Birisi de demişti ki seni kim yaptı böyle demişti. Ondan sonra kavga edenlerle savaşmak için Aga silah getir demişti. O YouTuber'cıyı yazın, onu soracağım. Şimdi görüşürüz. Bay bay.